Ah. Ito man eh. Diba pangalawan sa'yo. Umpay. Yan na. Malipi ka dati. Wako na okay na. Pato ka dati. Naldan di ba? Tanay guys! Hey Mang Ben, dati lagi order mo. Pangkat. Hey. Nakuha ka ako. Hey, dati lagi order mo Mang Ben, may wala nun. Kalames ko na. Kalames. Puro napilpili na di paltat na ano. Hey. Mikiyon. Ngalati pang sida. Nagado ko sa dyan eh, sila. Basta duta lang namin nagpidok, dagay dabduma. Tapos kumagatang-ata ka niya mon. Dito ka hito mon.